Miya, miyajɛ nɛɛ, nakai Nyɔŋmɔ bɔ mi ee. Miyajɛ nɛɛ, nakai Nyɔŋmɔ bɔ mi. Kɛji mahi gbonyo gbonyo, nakai Nyɔŋmɔ bɔ mi. Kɛji mahi tsɛlɛ tsɛlɛ, nakai Nyɔŋmɔ bɔ mi. Otswɛdi Nyankopɔn, dua so dua tso matso nɔ, nakai Nyɔŋmɔ bɔ mi. Miyajɛ nɛɛ, nakai Nyɔŋmɔ bɔ mi ee. Yoo, Ablade kɛ odehe abi. Kɛ obaakai lɛ, ŋmɛnɛ tɔɔ ni wɔmiifee yɛ Nungua maŋ kɛ bɔ ni nyɛna, bɔ ni Shitsɛ Gbɔbu Wulɔmɔ, nitsumɔ ni efee kɛha Nungua maŋ akɛ Shitsɛ kɛha maŋ. Wɔshara shi saŋŋ kɛ obaakai lɛ, wɔ klɛŋklɛŋ yɛ ni wɔdamɔ, ni wɔgbe nitsumɔ naa ji Naa Ohimia Ko naa, ni ona bɔ ni nuumo lɛ esaa jɛmɛ kɛha nyɛmimɛi ni amɛbaaba kɛjɛ eshɛ afi yeli kɛ yɛlɛ yeli. Ona akɛ esaa jɛmɛ fɛfɛo. Okwɛ nibii pii, shi agbɛnɛ wɔbashɛ yoomo lɛ diɛŋtsɛ ewe ni ji Naa Ohimia diɛŋtsɛ, Bɔtso, ni miwie mikɛwo enaa, shi maha ni lɛ diɛŋtsɛ efã egbɛi amli, koni lɛ hu nɔ ni Shitsɛ efee kɛha lɛ, ni lɛ hu eye he odase. Naa Ohimia, ofainɛ miibi bo omanye. Manye jurɔ aba wɔ, owo wa nii. Miwa mijɔ nyɛ oo, no ofainɛ bo hu. Mi hu miwo wa mijɔ wudu. Nyɛ oo, ŋmɛnɛ lɛ wɔkɛ wɔmiikwɛ nitsumɔ ni Shitsɛ efee kɛha Nungua maŋ, ni wɔbashɛ wulɛ. Ofainɛ, yɛ heshibaa mli, bo hu mɛni oyɔɔ kɛɛmɔ? Yoo, agoo, etsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Ŋmɛnɛ mɛi, ŋmɛnɛ Soo. Niimɛi a-Soo, Naamɛi a-Soo. Ataa Nyɔŋmɔ Tweduampɔn Kwame kɛ ŋa Asaase Afia. Lɛ tuuntu ebɔ wɔ kɛba je lɛ mli. Ni be ni ebɔ wɔ kɛba je lɛ mli lɛ, ni ebɔ kɛtee Lawɛ. Lɛ ehiɛ ŋshɔnaa kɛjɛ Israel. Ni eshɛ Nuŋua lɛ, he fɛɛ he ni ebaashɛ, ekɛ enɔ ko ma jɛmɛ, ni tsɔɔ akɛ he ni eshɛ nɛɛ, ekadi jɛmɛ. Ni eshɛ Nuŋua lɛ, ni etsa shi lɛ, oo, Nuŋua, no ji Nuŋua lɛ. Eshi ewɔ ekome yɛ jɛi. Atsɛɔ lɛ Blɔfonyo bi Atomɔ. Okay. Ni ehiɛ mli aahu kɛjɛ Shwila, Shɔŋɔ. Shɔŋɔ no ji Saŋo lɛ. Buku lɛ, Buku lɛ, ekɛɛ je bu lɛ eko, no ji Buku lɛ. No hewɔ, aye, daa afi ayeɔ. Abaaye afi lɛ, awo wulɔmɛi, awo wulɔmɛi, awo wulɔmɛi. Shi minako enɛ eko dã. Shi lɛ mɔ ni ebata nɔ, ni ji Nii Bɔkete Lawɛ, ebinuu kɛ Kansua ni atsɛɔ lɛ Nii Akwete Stephen lɛ. Ni ebata nɔ nɛɛ, kɛ ena abaana afi, afi ejɛ loo afi enumɔ. Enumɔ nɛ. Enumɔ nɛ. Wɔyɛ tsutsu ko lɛ, kɛ obi mɔ wɔ, maŋ wɔ mɔ wɔ. Maŋbii po ehiɛ trɔ po ni amɛkɛbaafɔ plɛti mli, ni amɛkɛbaha bo. Shi bo nɔŋŋ oweku baabɔ mɔdɛŋ ni amɛbaatao faa he ni amɛkɛbaaŋɔ naa. Shi ŋmɛnɛ ni wɔta nɛɛ, kɛ omɔ wɔ, ebaakpeleke bo. Ebaahe nɔ fɛɛ nɔ, ebaatsɛ bo awulɔke. Ebaahe nɔ fɛɛ nɔ eha bo. Ewa anɔkwale sane. Eha wɔna wɔye babaoo. Ena wɔna, wɔ fɛɛ wɔ ni wulɔmɔ bɛ naa, wulɔmɔ eba naa. Wɔ fɛɛ wɔ ni wɔyei bɛ naa, wɔyei eba naa. Agbɛnɛ hu lɛ, akɛ Nii Bɔkete Lawɛ, Nii Bɔkete Lawɛ, lɛ ebato maŋ, ni wɔ kɛ nyɛ ni maŋ akpɔtɔ. Hewɔ anɔkwa, esaa maŋ. Ni kɛ mɔ bi fee nɔ ko lɛ, esa ni ajie. Kwɛmɔ hiɛmɛi ko nɛɛ naa nɛɛ, bo ona bɔ ni efee jɛmɛ. Agbɛnɛ kwɛmɔ kɛjɛ akpe shika. Agbɛnɛ gbɔbu ko yɛ mli. Kɛ ohiɛmɛi anaa, kɛ Tɛtsu lɛ, Latɛ ŋmaa. Agbɛnɛ kɛtsɔ Klɔwe ko, kɛtsɔ Ayi ko. Lɛ nɔ ji fɛɛ. Hewɔ ni lɛ nɔ ji fɛɛ, kɛ nyɛ ni maŋ akpɔtɔ, hewɔ esaa maŋ, hewɔ esaa maŋ hu. Esaa maŋ eha mɛi. Ni naa nɛɛ hu mɛi pii hu mamɔ wɔ. Kɛ mɔ mɔ wɔ ekɛɛ akɛ lɛ aba. Ehiii ni ebaanyiɛ, ni ebaafite ejaakɛ maŋ wɔɔmɔ lɛ, ni lɛ maŋ nitsumɔ etsuɔ, hewɔ ebaakwɛ, ni ebaakpeleke bo. Hewɔ kɛ mɔ bi fee nɔ ko lɛ, esa ni aha lɛ eko ni ajie. Ni wɔkpele lɛ lɛ eko kɛ maŋtsɛmɛi hiɛ amɛmaŋ. Akwamu nkoto mu mu ko se mu. Ni lɛ nuumo hu ekɛɛ, lɛ Bɔkete Lawɛ kɛ eta Shɔtsɛ ni ebahi maŋ lɛ, Hɔgbaa pɛ ji enɔ. Ekɛɛ naa miitere jo susu atɛ, naa miitere atɛ, lɛ tere nii. Atere bɛ naa, atere kpe shika lɛ. Kɛ okɔ, okɔ ahu, okɔ baabɔ ba ni naa lɛ. Ejaakɛ ole bɔ ni afeɔ lɛ aha. Lɛ to ni lɛ kpa. Ebaaha ayawo abele kɛbaajɛ oyibi. Ataa lɔle mli. Nuwa mɛi pii yɛ maŋ nɛɛ mli akɛ ataa lɔle mli. Hewɔ mɛi pii aji atsiye. Ni amɛkɔ, amɛna hu akɛ, jeee lɔle mli akɛtaa. Ejaakɛ naa wo atere bo nɔ omɔ mli. Kɛ omɔ mli ebɛ fite. Shi jeee wɔji wɔlɔi ni ji bɔfoi, amɛ amɛhiɛ jatsu lɛ mli. Akɛ bo miiba tɛŋŋ, ni ebaashwa. Akɛni maŋ lɛ nɔ ni ebaashwa fɛɛ naa abele. Hewɔ kɛ mɔ shɛ owɔ ojamɔ nɔ ni obaaja. No mli lɛ first ejɛ nɔ momo. First abaatsa awi, abaawo dudɔ nu. Abaala gbɛ. Abaatsa awi. Kɛ atsɛko ayi, aye afi. Kɛ eshwɛ Hɔgbaa kpele lɛ, Ju lɛ, Hɔgbaa nɔ aye kpekple. Ju lɛ nɔ aha shia fɛɛ ŋɔɔ waa. Shia fɛɛ shia aha ŋɔɔ waa. Jufɔ abaashɔ oshwi. Shɔ, Osabu, Soo bɛ mli, Soo Ablu. Hɔ, Tsawe, Hɔgbaa. Lɛ ba, lɛ toɔ ni lɛ kpa. Hewɔ mɔ ko nyɛŋ kɛ lɛ afu daa. Shi ŋmɛnɛ ni nine shɛ onɔ, mabi bo akɛ shi kɛ eba Nungua bɔ ni abato maŋ lɛ ha, namɔ ji Shitsɛ pɔtɛɛ yɛ Nungua? Yoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, miikpa nyɛ fai. Nii Bɔkete Lawɛ, haaji Nii Atɛ kɛ nyɛ Lawɛ. Lawɛ lɛ yɔɔ biɛ. Lɛ bato maŋ, enyɛ Ga-Dangme fɛɛ. Ni ekɛbatsɛ maŋ nɛɛ mli. Hewɔ efee yɛ, hewɔ yɛ La. Eyɛ Obiele yɛ jɛi, eyɛ Gbɔbu yɛ jɛi, eyɛ Ohimbia yɛ jɛmɛ, eyɛ wɔ fɛɛ wɔ yɛ jɛmɛ. Agbɛnɛ Osu lɛ, Klɔte lɛ bi Bɔte ni. Ni ekɛha Osudoku, anɔkwale tsaba ni yɔɔ ekɛ Osudoku bii amli. Ni ekɛ Osudoku ha amɛ. Ni wɔ castle lɛ, Bɔkete Lawɛ lɛ nɔ ni jɛmɛ efo nii lɛ yɔɔ. Agbɛnɛ, Ga Mashi lɛ, Nii Adu Awushi lɛ, ekɛɛ lɛ akɛ be ni mɛi ni ajɛ Israel ni aba, amɛshi amɛmaŋ, ni Gabii lɛ te shi, ni amɛyi gbɛ. Ni amɛyi gbɛ, amɛtsɛ Bɔkete Lawɛ kɛ ebii lɛ. Ni wɔ ni amɛtsɛ amɛ lɛ hu ekɛɛɛ nɔ ko, lɛ hu ete shi. Be ni eyɛ kɛ amɛyakpe, ni amɛba, amɛbawo amɛmaŋ. Ni wɔkwɛ Sɛntsɛ atsɛɔ faa. Shi ni eshɛ jɛmɛ, ni ewie faa mli gbɛ enyɔ. Ni ji namɔ? Ni ji Nii Bɔkete Lawɛ. Ni efo faa. Hewɔ be ni mɛi ni Gabii lɛ ba, ni amɛshɛ Sɛntsɛ, jɛmɛ Sɛntsɛ naa, ni amɛshwie la. Hewɔ no atsɛɔ lɛ Shwilaa. Ni amɛtsɛ Akwamu kɛtee kɛyaje Akuapem kɛbaje Ayawaso. No mli Bɔkete Lawɛ etee aahu, etee kɛtsɔ Bɔtianɔ kɛtee kɛyaje Fante. Enɔ fɛɛ nɔ eyɛ jɛmɛ, he fɛɛ ni ebaashɛ, enɔ fɛɛ nɔ yɛ jɛmɛ. Shi bianɛ, Wɔna akɛ shi kɛ eba Nungua precisely lɛ, maŋtsɛ kɛɛ lɛ ji shitsɛ. Nɛkɛ, nɛkɛ, jɛmɛ ni mibi bo akɛ shi kɛ eba Nungua bɔ ni abato maŋ eha. Nungua kɛ maŋtsɛyeli je shikwɛɛlɔi ashishi lo, aloo te ato Nungua shishi ha tɛŋŋ? Ofainɛ, taflatsɛ, taflatsɛ, gbɔ yeɔ maŋtsɛ. Okay. Gbɔ yeɔ maŋtsɛ. Bɔ ni ota nɛɛ, kɛ otee mɔ ko maŋ, ekɛ jotri baaha bo? Dabi. Ebaakɛɛ ye maŋtsɛ, koni kɛ Gamɛi komɛi ba, ni okwɛ amɛnɔ. Onu lo? Emli je lɛ ji. Gbɔbu lɛ, lɛ ehiɛ maŋ. Gbɔbu lɛ, ekɛɛ lɛ ŋɛ lɛ ŋwɛi ta. Ekɛɛ be ni hi bo lɛ, lɛ ye hu bo lɛ. No be ni ena shi atsɛɔ lɛ Benin. Benin bii ajoo ni. No ji Obeni lɛ. Kɛfee lɛ, mɛi komɛi amɛgbaa ŋwane akɛ shi wɔtsɛ Shitsɛ Bɔkete Lawɛ ba ni eba, ebaaa akɛ wulɔmɔ, shi eba akɛ shi tatswalɔ. Mɛni oyɔɔ wiemɔ yɛ? Ofainɛ, lɛ nɔŋŋ etswaa ta ni lɛ nɔŋŋ eyeɔ wulɔmɔ. Ekɛɛ midi osɔfo, midi ohene. Osɔfo lɛ no ji wulɔmɔ, ni eyeɔ maŋtsɛ hu. Shi akɛni obato mi lɛ, maha bo he ko. Akɛ bo hu, ye maŋtsɛ, koni wɔfee ekome. Hii sane, ŋwɛitsu nɔ shishi. Omanye mfra nɛɛ, mi mahi omanye mfra nɛɛ shishi. Omaŋ mfra. Mɔ ni kpɛɛ tɔɔ lɛ, no ji Amanfa. Oya yeli tsɛmɔ ni atsɛɔ lɛ Amanfa, Amanfa. Shi omanye mfra. Ewɔ kɛjɛ Laŋma kɛtee kɛyagbe Obutu Apla. Ni enɔ ko shɛɔ he ko. Kɛ ewo ekpele yɛ nɔ, kɛ ewo ebaabote ŋshɔ mli. Ni abaakane aahu kɛyaje Adaa Shwilao. Kɛkɛ kɛbote Adaa Shwilao. Abaatsɛ Ajɔŋɔte, Ajɔŋɔte, Anuma Lisu, Anuma Kasa, Plɛmi Dundun. Ona, agbɛnɛ, Okuja, Okuja ŋmɛɛ yaha Densu, gbekɛ bibioo yɛ kpiti oo. Dani Kɔɔle adu nɔ, afɔ aye anyɛ ahe Kɔɔle. Ni Papla, Papla loo Mabele Kɔɔ, mɔ anu, wɔkɛɛ Talabi, shi Gabii amɛkɛɛ Papla, lɛ hu eyɛ jɛmɛ. Akɛ mli agbɛnɛ kɛlɔ aba wɔye Bosom ko etɔmɔ bɔ ni wɔkɛɛ akɛ, kɛlɔ aba wɔye Tɔtɔle. Hewɔ mi ni ta shi hiɛ, mi ohi mi abɔ tso, mihiɛ wolo. Shi kɛ oba nɔ, amɛkɛ fɛɛ ha mi, majaje fɛɛ, ni matsɔɔ bo fɛɛ shishi. Okay. Shi kɛji eba Osu maŋtsɛyeli shishijee lɛ, te yaba lɛ tɛŋŋ ni Osu maŋtsɛ lɛ hu ebatsɔ wulɔmɔ, Tsawe wulɔmɔ? Mɛni hewɔ? Osu maŋtsɛ lɛ jeee maŋ, jeee lɛ nɔ, Bɔkete Lawɛ nɔ. Shi wulɔmɔ ni. Bɔkete Lawɛ lɛ nɔ ni. Ewɔ wulɔmɔ, ewɔ wulɔmɔ, kɛ awo yɛ Osu, abafeɔ kusum yɛ biɛ aha lɛ. Shi miitsɔɔ Nungua maŋtsɛ ni lɛ hu ekɛɛ Tsawe wulɔmɔ ni. Jeee Tsawe wulɔmɔ ji lɛ. Baa ni atsɔɔ nɔ fɛɛ nɔ shishi, shi be ni eja kpaŋmɔ ni eba. Kɛ oyabɔ mi, miyabɔ mi. Amɛyɛ miyabɔ jɛmɛ, wɔyɛ jɛi. Mɛni ji wɔŋ gbɛi? Atsɛɔ lɛ Oshwe, Yado Kɔŋ, Fonso Kɔŋ, wɔŋshe wɔŋgbɛi. Ni mi Bɔkete Lawɛ bato maŋ nɛɛ mli. Ni wɔbanina mɔ ko yɛ biɛ ni, ebanina mɔ ko yɛ biɛ. Ni nakai wɔŋ, namɛi awɔŋ ni? Oo, ni ebato Bɔkete Lawɛ. Ni ekɛha amɛ Akwamubii lɛ ni amɛba, ni ekɛha amɛ akɛ bo hemɔ nɛɛ ni oja. Tsawe lɛ ha akɛha amɛ. Shi kɛji ato Nungua maŋtsɛ, akɛni lɛ hu bianɛ etsɛ ehe akɛ shi wulɔmɔ, ani shitsɛ tsuɔ ehe nitsumɔ kɛhaa lɛ? Amɛ amɛtsuɔ ehe nii, Amanfa tsuɔ ehe nii. Amanfa lɛ tsuɔ ehe nii ehaa lɛ. Ayata amɛyaa. Ni ji maŋtsɛ webii amɛyaa. Aji webii lɛ. Kɛ mɔ webii amɛ amɛtee ta ni aba. Sɛi, Bɔkete Lawɛ sɛi etɛ. Ni aba, ni akɛ sɛi ba. Ewɔ sɛi, maŋtsɛ ni yeɔ sɛi yɛ Aji we. Eyɛ Aji we. Ewɔ kɛ abawo lɛ ni abata sɛi nɔ. Jɛmɛ akɛ lɛ baa ni abata lɛ sɛi nɔ. Wɔgbekɛbii bibii nɛɛ po wɔbanina maŋ. Ni midi hiɛ ni midi osɔfo lɛ, maŋtsɛ lɛ hu ekɔ kɛha akɛ lɛ hu midi hiɛ ni midi osɔfo. Wɔ bianɛ, namɔ ji midi hiɛ ni midi osɔfo kɛji eba Nungua pɔtɛɛ? Bɔ Kete Lawɛ, ni ji Gbɔbu Wulɔmɔ, lɛ ji, miji wɔnyo krɔŋkrɔŋ, ekɛɛ lɛ ji wɔnyo krɔŋkrɔŋ. Midi osɔfo, midi ohɛnɛ, eyeɔ wulɔmɔ ni eyeɔ maŋtsɛ. Shi ni obaato mi lɛ, wɔŋkɛ maŋtsɛ baaha bo. Shi nyɛŋkɛ wulɔmɔ aha bo, ni okwɛ wɔnɔ, ejaakɛ mihiɛ ni. Ewɔ sane yɛ nɛ. Wow, anyɛmimɛi, kɛ okwɛ wɔyoo lɛ, esa waa diɛŋtsɛ. Ona nɔ ni ewie lɛ, ekɛɛ akɛ shi, akɛ nii lɛ ewo emli. Hewɔ lɛ jeee wolo sane nɛ. Aloo nyɛ ofainɛ, tii mi ekoŋŋ. Akɛwo mi, kɛ mika shi lɛ, amɛkɛbaha mi, amɛkɛɛ akɛ enɛ, bɔ ni eyaa lɛ nɛ, bɔ ni eyaa lɛ nɛ, bɔ ni eyaa lɛ nɛ. Mihiɛ wolo. Shi kɛ awo ata shi lɛ, he fɛɛ he ni abaatsɛ, kɛkɛ atsɔɔ mi shishi. Hewɔ lala eko fɛɛ eko ni abaatsɛ, abiɔ mi, amɛtsɔɔ mi shishi. Ni mitsɔɔ, hewɔ mɔ kɛ obata ŋɔɔ kɛ enɛ, bɔ ni eyaa lɛ nɛ. Ŋkɔmɔ yɛ mli, awerɛho yɛ mli, miishɛɛ yɛ mli, yaafo kwraa yɛ mli. Ni ji kpele lɛ. Ekpele je lɛ, okpele je. Okpele je. Oyaayeli ni wɔtsɛɔ lɛ kpele lɛ. Ekpele je lɛ fɛɛ, lɛ eshwaa akɔŋ. Kɛ oba diɛŋtsɛ, ni akɔŋ wɔyoo ji wɔshwɛ kpele lɛ naa, dani kɛ oshɛ akɔŋ nɔ ni obaashwɛ. Dani maŋmɔ ohe kwraa, akɛɛ atswaa odwira yɛ Nungua. Mɛi komɛi hu kɛɛ Ɔhiniase. Ni wɔna akɛ shi Nungua, edwira, Gbɔbu dwira maŋ. Maŋ, akɛɛ maŋ dwiramɔ. Hewɔ ani esoro maŋ dwiramɔ ni esoro odwira? Maŋ dwiramɔ, ona akɛ ni aye afi lɛ nɛɛ, agbo ni Adaayi bii lɛ ni akɛba, esaaa ni akɛba, ba bo nifuu lɛ mli. Hewɔ lɛ Gbɔbu Wulɔmɔ, lɛ ebaadwira maŋ mli. Koni akɛ Adaayi bii aba. Koni eshwã kɛnyiɛ wɔji anaa. Ni omanye, nɔ fɛɛ nɔ afee fɛfɛo, ejaakɛ wɔji lɛ, wɔlɔi, amɛpɛ, amɛsumɔɔ nɔ ko fɛfɛo, ni he tse. Shi amɛsumɔɔɔ muji. Hewɔ enɛ hewɔ ha ajwara maŋ. Agbɛnɛ hu lɛ, kɛ eshɛ be lɛ, gbɛi ni ajieɔ, ajie gbɛi koni kɛ amɛnyiɛ nɔ ni efee fine. Mɛni oyɔɔ kɛɛmɔ yɛ ŋmɛnɛŋmɛnɛ ni nsɛnɛ ni kɛ be ba ni akɛɛ odwira, odwira ni maŋtsɛ ebaata kpaŋkpaŋ mli kɛ nibii. Mɛni oyɔɔ kɛɛmɔ yɛ? Oo, mi nii ni miyɔɔ kɛɛmɔ kɛkɛ ji, ni wɔmɔ mi nɛɛ eshɛ fioo, mana afii 50, naa ŋa naa nɛɛ. 50 years. Ɛɛ, minako eko dã. Shi kɛ eshɛ Hɔmɔwɔ, gbohii fɛɛ ni etee lɛ, gbekɛbii abaaho kpekple. Kɛ aho kpekple lɛ, ni yei baaya ni amɛshwã yɛ jɛmɛ, mɔ ko taaa kpaŋkpaŋ mli. Agbɛnɛ nii ni ji enyɔ, wɔ mɛi ni wɔyɔɔ maŋ mli lɛ, obaaha ŋmɛ fioo, obaaha ma fioo, kɛkɛ ayaho kpekple, kɛkɛ amɛtere jatsu lɛ ni eshɛ Hɔmɔwɔ. Hɔmɔwɔ sisaji anihamɔ. Kɛ abata shi ni aye ŋkpai, kɛkɛ ashwã kpekple lɛ. Kɛkɛ atee abaanyiɛ shia, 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 shia. Shi jeee shia fɛɛ, amafã shia, shia. Kɛkɛ ashwã. Hewɔ agbɛnɛ, kɛ agbe naa, nuumo lɛ, lɛ, Osu Klɔte, ekɛɛ Okanshaŋ Kwesi Amoafo. Biɛ sɛi, Jeŋge We sɛi hu kɛ Okanshaŋ ayɛ bi da. Hewɔ kɛ Shɔ, kɛ atsu kusum lɛ, ni aju sɛi, ni atsu kusum lɛ, abaashwã kɛbaaya Mamprobi, kɛ ashwã yɛ jɛmɛ, kɛkɛ kɛ aba, maŋkralo lɛ eta akpakai mli, kɛ eta akpakai mli lɛ, akɛ lɛ fɔ maŋ, akɛ lɛ ba eshia wulu lɛ, abaato lɛ yɛ jɛmɛ. Ejaakɛ nii ni eni ebi lɛ, eshwã kɛnyiɛ maŋ mli. Ejaakɛ bɔ Kete Lawɛ lɛ nɔ enɔ ji sɛi aku lɛ. Manyɛ, ofainɛ, mɛni hewɔ ni maŋtsɛ taa akpakai mli? Yɛ kɛji eba Ghana aloo Africa. Ofainɛ, maŋtsɛ taa akpakai mli. Ni wɔyaa Tema nɛɛ, wɔyaa Tema, kɛ ajo kpele lɛ, Mɛi tamɔ wulɔmɔ, maŋtsɛ lɛ hu enɔ ji tsaa ni lɛ eyɔɔ lɛ ŋkpai. Shi akɛni maŋtsɛ ji lɛ, ekɛ asafoiatsɛmɛi tara shi. Ni wulɔmɛi hu, amɛyi enyɔ, Sakumɔ wulɔmɔ kɛ Naayo wulɔmɔ, amɛ hu amɛta kpele yɛ masɛi. Amɛfee yɛ, shi lɛ maŋtsɛ efee yɛ, ebu, etsu, aloo ewo taŋkali ni ebaaya ta asafoiatsɛmɛi amasɛi. Ejaakɛ lɛ hu ehiɛnyiɛlɔi ji asafoiatsɛmɛi. Shi lɛ hu eye tsaa ni wulɔmɔ nɔ. Tamɔ bɔ ni lɛ hu eyɔɔ Oshwe wulɔmɔ. Mikɛɛ, mina gbisanebimɔ edamɔ Sakumɔ. Ayoo akɛ shi Bɔkete Lawɛ ji mɔ ni eja Sakumɔ. Ni wɔna akɛ shi wɔyɛ Sakumɔ ŋkpa, wɔyɛ Sakumɔ fioo. Shi kɛji obote wolo mli lɛ, wolo hu tsɔɔ akɛ shi aja Sakumɔ momo dani sɛɛ mli lɛ, Ga Mashi bii lɛ amɛbato Sakumɔ fioo lɛ. Hewɔ mabi akɛ shi, aso wɔtsɛ Bɔkete Lawɛ ji mɔ ni baja Sakumɔ dani sɛɛ mli lɛ ni etee lɛ ni, aloo mɛni oyɔɔ kɛɛmɔ yɛ Ga Mashi Sakumɔ lɛ? Ga Sakumɔ, Bɔkete Lawɛ lɛ nɔ eja. Lɛ nɔ eja tamɔ nɔ. Ejaakɛ tamɔ nɔ no ji onukpa. Hewɔ onukpa ni ji lɛ, ni fioo tsɛ yaa, eloo tsei lɛ fɛɛ, bɔ ni akɛ tamɔ nɔ tsei bɛ jɛi. Ni wɔkɛɛ, ole Anitsorɔbii fɛɛ, Tɛte gbi kɔŋ ya ŋmɔ ya ye. Ole Anitsorɔbii, Tɛte gbi kɔŋ ya ŋmɔ ya ye. Ole Anitsorɔbii fɛɛ. Ole Ohomatsei fɛɛ, Tɛte gbi kɔŋ ya yo, oya ŋmɔ ya ye. Ole Ohomatsei fɛɛ. Bɔkete Lawɛ, ebi ji Sakumɔ, ekɛ Naayo fɔ. Ekɛ Naayo fɔ Sakumɔ. Hewɔ Sakumɔ tamɔ nɔ lɛ ji onukpa ha Ga nɔ. Okay. Bɛ hewɔ ni eya ni eloo nibii lɛ fɛɛ kɛtee. Ni ji Sakumɔ. Ga Sakumɔ. Bɛ mumɔ nii ni. Wɔle akɛ kɛ owie akɛ eloo kɛtee, bɛ heloo nɔ ni aloo mumɔ nɔ ni oyɔɔ? Mumɔ nɔ ni eloo fɛɛ kɛtee. No akɛ lɛ akpele lɛ. Hewɔ mitsɔɔ akɛ shi no mli lɛ wɔtsɛ Bɔkete Lawɛ eja Sakumɔ lɛ momo dani Ga Mashi bii lɛ bana. Eja Sakumɔ momo. Eja tsɛ mɔ hu momo. Hewɔ ni oto maŋ kɛkɛ bo he mɔ enɛ ni oja. Hewɔ ni ekɛ enɛ hu ha Gabii lɛ ni ekɛ amɛja. Kɛ Kɔɔle lɛ fɛɛ, bɛ Kɔɔle lɛ hu eyaje jɛmɛ. Hewɔ be ni mli ni ekɛ Klɔte lɛ hu ha, kɛ amɛbaahe faa, ekɛ amɛhe abu bɔ abu. Kɛ ona tamɔ kakla laka. Hewɔ akɛ lɛ akpele. Abu bɔ abu ee, Osu Klɔte wolo wɔye. Ekɛ wolo lɛ naa ye, ni eya wolo abu bɔ abu. Hewɔ ni abatsɛ Nii Bɔkete Lawɛ kɛ ewebii lɛ ni awa, amɛwo baa. Ni akɛfee kusum. Agbɛnɛ kɛ abaahe, ahe didɛ. Agbɛnɛ kɛ amɛfɔ amɛshweli, kɛ afɔ pɛ bii egbo, kɛ afɔ pɛ bii egbo. Hewɔ ni ekɛɛ amɛ akɛ, kɛ mɔ fɔ, kɛ taflatsɛ ni afɔ sɛɛ, amɛya Klɔte gbatsu lɛ mli, opimpɔ ko ma jɛmɛ, ni awo nɔ, ni akɛfɔ nɔ. Akɛ sɛɛ ayafɔ opimpɔ lɛ shishi, ni amɛkwɛ akɛ amɛshweli lo. Enɛ fɛɛ yɛ history mli. Nyɛ oo, dani wɔbaaŋmɛ oyi kwraa, ŋmɛnɛ wɔtɔ, shi bo hu personally, wɔba owe nɛɛ, mɛni shitsɛ efee kɛha bo yɛ shia ni oyɔɔ nɛɛ? Shitsɛ, bɛ eŋa ji mi ni mi ji eŋa onukpa, shi ashi lɛ ŋkɛɛ lɛ ji onukpa. Hewɔ mɔ ekɛɛ oo, eni mida lɛ shi ebaafee kutso fioo ha mi. Okay. Hewɔ no yɔɔ gɔta to yɛ. Okay. Hewɔ agbeko naa, okay, hewɔ ebaafee. Okay. Okay. Because wɔkɛ Ashele nɔ na sanegbaa lɛ, ekɛɛ lɛ, eyɔɔ biɛ nyɛ wa kɔ fɛɛ ba titi onyɛ fɛɛ. Oo, kaafee daa, mibii lɛ hu fa fee bii lɛ. Mibii lɛ fa fee bii lɛ. Ebii lɛ amɛyi etɛ pɛ. Mibii lɛ 10. Wow. Mibii lɛ mikpɔ amɛ komɛi, bianɛ tɔɔ ni aba biɛ mikpɔ amɛ. Late ŋgba mikpɔ lɛ. Wow. Yoo. Ablade abii, kɛ okwɛ wɔnyɛ oo, in fact, eyɛ miishɛɛ waa diɛŋtsɛ. Ni kɛ okwɛ yɛ ni wɔnyɛ oo eda kɛshɛ. Shi daa gbi kɛ wɔba eŋɔɔ, eheɔ wɔ awa, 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 awa tu, eyɛ naakpɛɛ diɛŋtsɛ. Wɔmiibi Yehowa ejɔɔmɔ, wala sɛɛtsɛlɛ, ni koni amɔ emli kɛha wɔ, koni etsɛ, ni etsɔɔ wɔ kusum. Ebi mɔ ko ni kɛɛ akɛ shi lɛ eyaaa skul lɛ, shi lɛ eyɛ mli, ajieɔ ni akɛtsɔɔ lɛ. Ni kɛ oba, ebaaye pɛpɛɛpɛ. Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ waa. Nyɛ oo, owiemɔ naagbee kɛha Shitsɛ, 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 Shitsɛ. Oo, mada lɛ shi. Anidaso akunyanka ee, anidaso akunyanka, nɔ diɛ nɔ yiwayɛ, daso akunyanka. Nɔ diɛ nɔ yiwayɛ oo. Kakusɛmɔ tiri nyankwa ee, yɛ wɔ adɛŋ, yɛ wɔ maŋ momo. Kakusɛmɔ tiri nyankwa, yɛ wɔ adɛŋ, yɛ wɔ maŋ, kusɛmɔ tiri nyankwa. Yɛ wɔ adɛŋ, yɛ wɔ maŋ, kusɛmɔ tiri nyankwa. Akɛ Nyɔŋmɔ da wɔ ase, akɛ da wɔ ase kɛ ɔpɛnyai, da wɔ ase kɛ anunyam, da wɔ ase kɛ oshibla, da wɔ ase kɛ okanyo. Anyɔŋmɔ da wɔ ase, asafotsiremɛi da wɔ ase. Tsiremɛi da wɔ ase daa. Atsɛŋ kotoko da mɔ ase. Anyɔŋmɔ da mɔ ase. Wɔyɛ nɔ Osu mɛi ba ee, Osu ee, Osu La mi ede. Wɔyɛ nɔ Osu mɛi ba, Osu ee, Osu La mi ede. Osu ee, Osu La mi ede. Miji wɔnyo krɔŋkrɔŋ, midi osɔfo, midi ohɛlɛ. Midi osɔfo, midi ohɛlɛ. Mita shɔtsɛ ni baye maŋ, Hɔgbaa ji wɔnɔ. Hɔgbaa ji wɔnɔ oo. Adale yɛ naa, ofla bɛ yɛ dɛŋ. Bɔlɔ to hima wa adale. Adale yɛ naa, ofla bɛ yɛ dɛŋ, hima wa adale. Hima wa adale oo. Agbɛnɛ kulɛ bibii pii yɛ naa, shi agbɛnɛ bɔ ni nii lɛ ba lɛ, abaagbɛ maŋ hiɛ. Kwale. Oo, kulɛ mikɛ bo egbe naa shi, otsɛ shwuɔ gbɛi. Wɔna akɛ shi Nungua Maŋtsɛ use-ɔ shwuɔ ni kɛ adowa. Ga Maŋtsɛ lɛ hu use-ɔ shwuɔ kɛ adowa. Shi yɛ Okpele lala mli lɛ, okɛɛ otao shwuɔ. Otao mɔ ko ni baata shwuɔ nɔ, shi Hɔgbaa ji onɔ. Hewɔ te eba lɛ tɛŋŋ, nakai sama shwuɔ kɛ adowa, te shishi hu? Oo, shwuɔ kɛ adowa, taflatsɛ, taflatsɛ. Kɛ mɔ ko ebato bo lɛ ni otaa ni ena miishɛɛ, oha lɛ miishɛɛ nɔ, no ji shwuɔ kɛ adowa oo. Namɛi klɛŋklɛŋ ni use nɛkɛ sama nɛɛ? Oo, sama nɛɛ ni a-use nɛɛ, minako eko dã shi gbiete nɛɛ dani nɛɛ ko. Ni akatamanto ko ni jeɔ kpo yɛ maŋ nɛɛ mli lɛ, sɛi, ahiɛ sɛi nɛkɛ ni ahiɛ Schnapp. Ni tsɔɔ akɛ, bɛ ekɛ sɛi aha lɛ, mɔ hu kɛɛ kɛ, ni ehiɛ Schnapp nɛkɛ, ni ekɛkoto ehiɛ. Hewɔ nɛkɛ nibii nɛɛ, ajie lɛ kpo hu dɔŋŋ. Ni agbɛnɛ hu lɛ, kɛ awo Ga Maŋtsɛ, abaaba abawo lɛ kromɔtsu yɛ Gbɔbu kuu lɛ mli. Ejaakɛ eshishi yɛ biɛ. Agbɛnɛ kɛ awo Klɔte wulɔmɔ lɛ hu nakai nɔŋŋ. Abaaba abawo lɛ kromɔtsu. Kromɔtsu lɛ no ji butuu wɔ. Kɛ owɔko butuu, oyeko emuu. Ni lɛ etere nii kɛba. Ehiɛ nɔ fɛɛ nɔ kɛba. Emaaa nɔ ko yɛ mɔ ko dɛŋ. Onu bɔ ni sane lɛ yɔɔ lɛ. Ehiɛ ekpele. Oo, no ji ehiɛ nɔ fɛɛ nɔ. Kɛ mishwako abele, oye afi. Oshɔ, ojɔɔ wɔ. Shi kɛ mishwa abele, no ni obaaye afi, ni obaajɔɔ wɔ. Shi ŋmaa nɛkɛ lɛ mɔ fɛɛ mɔ nyɛŋ edu. Shi wɔ wɔdu ŋmaa. Akadu ŋmaa naakpa abele ee, otsinyo bi baabule wɔ ee. Akadu ŋmaa naakpa abele, otsinyo bi baabule wɔ. Adu ŋmaa naakpa, otsinyo bi baabule wɔ oo. Agbɛnɛ ni ekɛ adale ayɛ naa. Lɛ Gbɔbu lɛ, Bɔkete La lɛ, ehiɛ kante ni ekɛmiifo tso. Ona tsi ni akɛfo tso dã. Ni ekɛ adale ayɛ naa. Ofra, mɛni obaafee yɛ biɛ? Mihiɛ dade momo. Ejaakɛ miji maŋ, hewɔ oba. Agbɛnɛ mitere nii. Kɛ okɔ aahu, okɛbaaba obaha mi. Ejaakɛ ole lɛ hiɛmɔ. Ni mitere jo susu, atɛ ni mitere, atɛ bɛ naa. Kɛ okɔ aahu, okɛbaaba obaha lɛ. Onu bɔ ni sane lɛ yɔɔ lɛ. Yɛ wɔ Kpele lɛ. Ɛhɛɛ. Shi enɔ mli owie akɛ shi olala ko bianɛ nɔ, okɛɛ adu ŋmaa ji onaa nɔ ko. Kɛ adu ŋmaa, akpaaa abele. Ejaakɛ ni adu ŋmaa shikpɔŋ etsi, Gamɛi ni adu ŋmaa shikpɔŋ etsi. Tamɔ bɔ ni wɔkɛ wɔshwa abele ni shikpɔŋ etsi lɛ. Ni wɔtsu nyɛ ebɛ kpa blɛ. Ni ekɛɛ, naa duŋ kpa blɛ. Otsu nyɛ bi, obaabule wɔ lo? Kpele lala kɛfee bɔ ni nyɛlaa lɛ, nyɛha ni wɔnu shishi. Agbɛnɛ, ekɛɛ be ni hiŋmɛi gbo lɛ, lɛ gbɔbu lɛ. Ni wulɔmɔ, wɔnaa ni eta lɛ ji gbɔbu lɛ. Ekɛɛ be ni hiŋmɛi gbo lɛ, yei hu bo lɛ. Mibɔ kete kome too. Be ni mibuɔ mli lɛ, nakai nɔŋŋ yei hu miibuɔ mli lɛ. Oni abɔ lɛ ya adesa wɔyabɔ kete. Bɔ Mawu oo, wɔtako bi ŋlɛ ya de. Oni abɔ lɛ ya adesa wɔya. Makɔ nene, makɔ hima, wɔbɔ kete. Bɔ kete. Ohima krengbo, ohima wɔ gbɔbu kɛ hiŋmɛi. Gbɔbu kɛ hiŋmɛi, ohima krengbo, ohima, yɛ diɛŋtsɛ tsɛ biatɔ. Yɛ diɛŋtsɛ biatɔ, tsɛ biatɔ mɔ lolo wɔye. Tsɛ biatɔ mɔ lolo wɔye. Kɔnɔ lo, ya wa wo, ba wa wo. Shishi wa wo, ŋwɛi wa wo. Mɔ ni su ni wu firi te. Otsi nyo gba bɛ wɔjo kwami sa. Obɛnɛ kɔkɔkɔ nshilɔ bɛnɛ te. Wɔbɔbɔ su ŋma wɔhe la wo kɛ. Wɔkpɛnyɔ su ŋma wɔhe la wo kɛ. Wɔshagba su ŋma wɔhe la wo kɛ. Wɔdɔdiɛ su ŋma wɔhe la wo kɛ. Wɔtiŋja su ŋma wɔhe la wo kɛ. Wɔdoko su ŋma wɔhe la wo kɛ. Ayawa so, ayawa so su ŋma wɔhe la wo kɛ. Wɔkakwɛ su ŋma wɔhe la wo kɛ. Ya wa wo, ba wa wo. Shishi wa wo, ŋwɛi wa wo. Ekɔ bene, omani ni na yɔ bene, ofiri mani, omani na yɔ bene. Ona, nii ni ofeɔ fɛɛ, eje maŋ hiɛ, eshishi nɛ. Kɛ mɔ ko fee nɔ ko yɛ je lɛ mli. Obene, omani ni na yɔ bene, ofiri mani, omani na yɔ bene. Mani na yɔ oo, omani ni na yɔ bene, ofiri mani. Kɛ shishi awo, kɛ wɔmɔ bo, abaabo awo. Ogbo hu, abaabo awo. No ji shishi awo, ŋwɛi hu awo, iya hu awo, mba hu awo. Eshishi nɛ. Nyɛ awo, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Wɔbaatao be wɔkɛ bo abaafee comprehensive interview. Because oji jɔɔmɔ kpele kɛha Nungua maŋ kɛ agbɛnɛ Ga mli fɛɛ. Shi kome too ŋko lɛ, Yehowa ajɔɔ bo ni emɔ mli, ni eha ni jɔɔmɔ afee oshwiŋ, ni nitsumɔ ni otsuɔ, eye omanye, ni afi aya, ni afi aba ni ana wɔ. Yehowa diɛŋtsɛ emɔ omli, eha bo gbɔmɔtso hewalɛ, ni ofainɛ nɔ ni ofeɔ hu lɛ, eye, eyi obɔ. Nyɛ awo, shidaa pii afee onɔ. Yao.